Monsieur le Premier ministre, Պարոն վարչապետ, Mesdames et Messieurs les chefs d'État et de gouvernement, տիկնայք եւ պարոնայք, Madame la secrétaire générale, պետությունների եւ Mesdames et կառավարությունների Messieurs les նախագահներ, directeurs généraux, Mesdames et Messieurs les ambassadeurs et ambassadrices, տիկնայք եւ պարոնայք Mesdames et դեսպաններ, Messieurs, chers amis. տիկնայք եւ պարոնայք, սիրելի բարեկամներ։ Mes premiers mots seront pour vous, Monsieur le Premier ministre, Իմ առաջի բառերը կցանկանայի ուղղել ձեզ, պարոն վարչապետ, շնորհակալություն հայտնելու durant ces journées à Erevan. ձեր ընդունելության Pour համար, vous féliciter aussi de la parfaite organisation de ce sommet qui կցանկանայի նաեւ intervient ձեզ à un շնորհավորել moment majeur de l'histoire de votre pays. լավագույնս այս գագաթնաժողովը կազմակերպելու համար, շատ խորհրդանշական ձեր պահի ձեր Votre երկրի համար։ pays occupe dans le cœur des Français. Դուք գիտեք, թե ինչ բարձր տեղ է գրավում ձեր երկիրը ֆրանսիացիների սրտերում, Փարիզում, Մարսելում, Լիոնում le կամ nom այլուր, Arménie, c'est faire vibrer une corde de la sensibilité nationale. Հայաստան Car բառը l'Arménie n'est pas հնչեցնելով seulement le nom d'une grande շատ culture, նուրբ d'une եւ civilisation հուզիչ qui s'enracine dans la profondeur des զգացմունք է siècles, ներշնչում le ֆրանսիացիների nom d'une հոգում։ des grandes tragédies de l'histoire, qui interpelle Հայաստանը կապվում l'ensemble է de l'humanité. Ce sont aussi, ազգերի pour mes compatriotes, ազգերի արհավիրքների ceux de հետ, ces Arméniens որոնք հիշեցնում français, են ouvriers, իմ հայրենակիցների artistes, militants, entrepreneurs, մտքերում sportifs, դեմքեր, résistants, որոնք commerçants, որ médecins, որոնք qui որ par leur talent et leur énergie գրավել ont են contribué հասարակ à դերեր bâtir Հայաստանում, Ֆրանսիայում, qui aiment avec une passion sans limite la France, qui leur a ouvert les bras, comme ils aiment leur patrie d'origine. ովքեր անսահմանորեն սիրում են Ֆրանսիան եւ Ֆրանսիան բացել է իր Et ձեռքերը l'Arménie, այս pour մարդկանց la France et նկատմամբ։ toute la francophonie, c'était aussi une voix Հայաստանի համար Ֆրանսիան եւ qui ֆրանկոֆոնիան plonge nos pays dans la tristesse et le deuil. La voix d'un géant de la խորհրդանշվում էր chanson, d'un նաեւ comédien de մի génie, ձայնով, qui disait mieux que toutes les autres երկի notre հսկա moment, տաղանդ, notre bonheur, la douleur du temps qui passe, l'insouciance ով de la երկում էր jeunesse, qui մեր chantait notre երջանկությունը, légèreté, մեր դժբախտությունները, avec մեր թեթև մոտեցումը կյանքին, cette mélancolie qui accompagnait l'exil, մի հատուկ թախիցով, une manière si Voilà. singulière d'être au monde. յուրահատուկ է, Ce chanteur qui représentait la culture francophone partout dans la planète, nous le որը savions յուրահատուկ է tous, բանդրտության մեջ ապրող était մարդկանց համար։ arménien. Եվ Il défendait մենք votre բոլորս pays et sa գիտենք mémoire. հայեր։ Il avait su créer pour lui un élan de solidarité lorsqu'il fut frappé par un meurtrier tremblement de Նա terre. երկում եւ Il nous avait պահպանում էր appris à հայկականությունը, admirer, à aimer votre peuple singulier, կազմակերպում էր courageux, օգնության գործընթացներ ցեղասպանության ժամանակ, à lui rendre justice Խրախոսում en reconnaissant քաջությունը, pleinement l'effroyable génocide dont il avait été victime pendant longtemps encore. Et c'est la marque du génie d'un homme. ամբողջովին Les ճանաչելով pays se regarderont այն մեծ հանցագործությունը, որի զոհն էր նաեւ ինքը, ցեղասպանությունը, qui était Charles Aznavour. ցանկանայի հնչեցնել մեծ մարդու անունը Madame Շարլ la Ազնավուր։ secrétaire générale, Պարոն վարչապետ, Տիկին c'est գլխավոր une քարտուղար, famille qui se réunit à Erevan. այսօր մի ընտանիք է Une հավաքում famille des Երևանում։ dimensions de la planète, présente sur les 5 continents, en Europe, en Asie, en Մոլորակի Afrique, en Amérique, մասշտաբներով en Océanie. մի Une famille d'une ընտանիք, telle որը որ diversité ներկա է qu'elle բոլոր est un défi à մայրցամաքներում, l'imaginaire. Աֆրիկայում, Ամերիկայում։ Nous tous, nous toutes, Մենք qui բոլորս lui appartenons. պատկանելով Nous այդ n'avons pas la ընտանիքին, même couleur de peau. չունենք մաշկի Nos նույն գույնը, dieux n'ont pas toujours le même nom. մեր Et աստվածները certains չեն d'entre կրում nous նույն ne croient pas անունները, au ciel. Les climats sous lesquels nous ոմանք vivons նաև sont չեն si հավատում Աստծուն։ dissemblables que les uns ne connaissent qu'un long été et les autres Մենք de ապրում ենք rudes նաև hivers շատ enneigés. տարբեր կլիմայական Nos պայմաններում, chants ne se ressemblent pas, մեր երգերը նման même չեն s'ils իրար, s'accordent souvent à l'unisson. Nos նույնիսկ récits ne puissent pas aux mêmes sources. Et ils coulent souvent dans la նույնիսկ même երբ կարող են direction. համահունչ հնչել, մեր պատմությունները նույն աղբյուրներից Entre չեն nous, il y a բխում, eu de nombreuses blessures. մեր միջև եղել են Commence նաև à շատ peine à վերքեր, cicatriser grâce au որոնք travail de mémoire. Les langues que Voilà, nous nous entendons restons depuis pas notre cruels. enfance et jusque dans les rues de nos métropoles sont innombrables, comme sont différentes. այն լեզուները, conditions որոնք մենք d'existence լսել de ենք nos մանկություններից, անթիվան համար Mais են։ cette famille, si bigarrée, si chatoyante, si vibrante, diverse, coruscante, Այնուամենայնիվ այս ընտանիքը elle est unie. այսքան բազմազան, Unie avant այսքան toute տարօրինակ, chose. միասնական է։ Cette langue que Միասնական chacun է, d'entre nous, համախմբված avec nos accents, մի nos լեզվի շուրջ։ tournures, nos particularités, nous faisons vivre de manière plurielle.
mais dans laquelle nous nous comprenons intimement. Այս լեզուն մենք ընկալում եւ արտահայտում ենք բազմազանությամբ, սակայն մենք բոլորս իրար հասկանում ենք։ Այս լեզուն չի պատկանում որևէ մեկին, այլ պատկանում է բոլորին։ Pour accueillir tous les imaginaires, ceux de Senghor et de Ionesco, de Milan Kundera et d'Alain Mabankou, de Charles Aznavour et de Youssou N'Dour, կարողացել է de ընդունել Modiano comme բոլորի Daniel մտքերը, Սենգորի, ՅՈՒՆԵՍԿՕ-ի, Շարլ Ազնավուրի, Մոդիանոյի, les, non pas seulement par cette langue constamment transformée, mais par une certaine vision du monde. Մեր կապարտայթում է ոչ միայն այս լեզվի միջով, այլ մեր աշխարհին ուղղված տեսլականով։ Cette vision que chaque jour elle réinvente, parce que notre communauté linguistique, comme d'autres communautés linguistiques, est un être vivant Մեր qui տեսլականը s'enrichit sans cesse de արտահայտվելով nouveaux մեր sens, de nouvelles constructions, de nouvelles լեզվաբանական ընկերությամբ unies. ամեն օր Notre famille l'est par ses idéaux, վերիմաստավորվում եւ ses espoirs, ses թարմացվում է։ aspirations les plus profondes, ses aspirations à la fraternité, la paix, Բոլոր հույսերը, եղբայրության la ցանկությունները, dignité humaine, la justice խաղաղության ցանկությունները, արդարությունը, de notre communauté. այս ամենը, որ կազմում են Ce sommet մեր aujourd'hui prend un tour tout particulier. մեր Et կազմակերպության vous հիմնաքարերը, l'avez évoqué, messieurs les présidents et premiers ministres, à l'instant. այս գագաթնաժողովը Celui que prend le cours du monde. Partout հավաքվում autour է de մի nous, շատ nous հատուկ voyons պահին, les grandes transformations à l'œuvre. մենք տեսնում ենք հսկական փոփոխություններ աշխարհով մեկ, Bousculé par les mensonges et une espèce de falsification insidieuse de toute forme de աշխարհի vérité. իրավիճակը Bousculé այսօր par les խաթարված է discours de haine qui montent dans toutes les régions du monde. Bousculé ատելության par la քարոզներով, fracturation de l'ordre international dans lequel ces dernières décennies nous avons continué d'avancer et que nous prenions pour établi. Bousculé այն բոլոր par կանոնները, որոնք le որ մենք recul, կարողացել les mises en ենք, cause dans tous les continents որի շուրջ մենք կարողացել ենք համախմբվել վերջի տասնյակ տարիներին, que nous avons toujours այլևս չեն défendus. գործում։ Des combats pour la dignité humaine, l'égalité femmes-hommes et les valeurs qui sont les nôtres, bousculés. Parce Մարդու que ce արժանապատվության, multilatéralisme et le կինտամարդ respect qui իրավա l'accompagne հավասարության, sont remis en cause dans à peu près tous les continents. այս բոլոր հարցերը հարցակման են Notre principal ենթարկվում risque aujourd'hui, բոլոր մրցանակներում։ c'est d'accepter. D'accepter en contribuant ou d'accepter tacitement. Vous pensez que ce ne sont que des péripéties. D'accepter, au fond, d'être des somnambule. Alors la francophonie, dans tout ça, que vient-elle faire? Non pas simplement Ինչ կարող անել dire des ֆրանկոֆոնիան mots, այս même si les իրադարձությունների mots portent les ընթացքում, combats les plus essentiels. Je crois que ce que nous devons en faire, car elle est constamment Այն ինչ որ մենք à պետք է անենք, réinventer, c'est ce lieu ouvert, infini, դա հետևյալն է։ constamment à réinventer, ce lieu du ressaisissement contemporain. Dans Ստեղծագործել մի toutes les տեսք, langues, nous acceptons որը որ ou les բոլորիս pires atrocités, կհրավիրի Ու ստապության, les plus inacceptables. Dans toutes les langues aujourd'hui, nous acceptons la remise en cause de l'indépendance de la justice, les բոլոր pires լեզուներում violations des այսօր droits des femmes, մենք ինչ որ պատճառով les pires ընդունում ենք reculs de l'ordre մի շարք international qui a անարդարություններ été ուղղված peu à peu construit par nos prédécesseurs. կանանց իրավունքներին, La ուղղված արդարությանը, francophonie doit être ce lieu du ressaisissement collectif contemporain. Ce lieu où Ֆրանկոֆոնիան dans պետք une է լինի langue qui en a conjugué այն tant վայրը, d'autres, qui est որտեղ forte de tant d'autres langues, et qui sur համախմբված tous les continents ստապության s'est installée ainsi. անընդհատ Et la langue qui ne va pas արտահայտություններ répéter կարտահայտվեն։ des mots devenus parfois creux, mais qui sera, comme elle l'a toujours été, la langue du refus de ce qui se passe, la langue d'une ambition commune, la Այն langue չի d'une լինի մի վայր, conquête, d'une որտեղ որ հնչում են reconquête, դատարկ parce que բառեր, c'est cela, այլ avant կլինի toute chose, այն, la ինչ որ եղել է francophonie. միշտ։ Et c'est cela ce qui nous unit. Նոր սահմանումների եւ ստեղծագործական արտահայտությունների վայր։ Եվ սա է, որ մեզ համախմբում է այսօր։ Il y a 84 nations dans la francophonie qui est la nôtre. Կա Du 84 nord au sud, երկիր եւ d'à travers պետություն toutes les mers, ֆրանկոֆոնիայում։
հյուսիսից հարավ, Et entre ces ծովերից ծով, 84 nations, il n'y a pas une nation ou quelques-unes qui viendraient dicter des principes d'en haut. On l'a այս parfois 84 fait, on l'a պետությունների peut-être երկրների fait. մեջ չկա որևէ մի երկիր, Il n'y aurait որը pas որ une nation qui կթելադրեր dirait la իր կամքը։ vérité de nos principes, de la démocratie. Nous la Չկա portons. որևէ մի երկիր, Je me որը որ regarde au premier մյուսներին, chef en m'exprimant devant vous. որը որ La մյուսներին France en կթելադրեր aurait la vérité ժողովրդավարության première. Non. սկզբունքները։ Ես ինքս ինձ նկատի ունեմ այս ամեն ինչ ասելով, որովհետև Ֆրանսիան սա շատ հաճախ կիրառել է։ C'est si vrai que celles et ceux qui ont voulu, pensé, fait la francophonie sont ces premiers grands dirigeants africains qui ont voulu reconquérir, réinventer cet espace de langue et de valeur en Ֆրանկոֆոնիան disant հիմնադրված էր Mais c'est le nôtre. մի շարք Et son մեծ avenir est là. Աֆրիկայի առաջնորդների chez vous. կողմից vous nous l'avez parfois imposé. C'est notre histoire commune. Եվ այն միտված էր ասելու, որ չէ որ ֆրանկոֆոնիան մերն է Nous allons բոլորինս, porter notre մենք էլ ենք part. Nous allons ֆրանսիան porter cette exigence. մենք C'est ça, ճանաչում եւ սիրում ենք la այդ լեզուն, magnifique force et այնքան ինչքան դու vitalité de la francophonie. Եվրոպայում, Ֆրանսիայում։ C'est que c'est une conversion du regard et du langage. Ça n'est pas une leçon donnée par les uns à d'autres. C'est tout l'inverse. Ֆրանսիան C'est ոչ la թե մի դաս է, reconquête որ d'une ուղղված է langue, մի des valeurs կողմից մյուսին, premières, այլ par quelques-uns qui se sont dit, այլ Mais վերա ils vivent մեկնաբանում plus fortement հայացքի եւ մտքերի։ alors je vous le dis avec la plus grande humilité, Այսպիսով aujourd'hui suis dans un շատ continent մեծ խոնարհությամբ ձեզ qui ասում եմ, vit tant et tant de recul, qui vit la remontée des passions tristes, des haines. ապրելով Personne n'a առաջադեմ donné երկրներից leçon à donner մեկում, à qui que ce soit. ես նաև ապրում Mais եմ nous avons շատ tous մեծ հետընթացներ, Une exigence Ոչ ոք չի contemporaine կարող, à porter, une ambition à porter դասեր celle ուղղել d'où nous մյուսին։ venons, celle que nos pères fondateurs ont voulu pour nous, celle d'une langue qui n'a rien à abandonner, au contraire, et qui se Ծեսան réinvente կանայ- à chaque instant, Ծես celle d'une հանձնել, jeunesse, car c'est la force de la այս լեզվի francophonie. եւ այս Et celle ուժը d'une երիտասարդության, որը նաև եւ démocratique, հզորություն է de valeur. ֆրանկոֆոնիայի։ Non pas parce que nous la traînerions avec habitude, avec des mots qu'on Կցանկանայի nous dit que dans les փոխանցել sommets ժողովրդավարության et ուժը, auxquels nos peuples ne ոչ croiraient թե plus. Non, որպես բարեր, որոնք d'une որ կրկնվում են exigence բոլոր vitale, ժողովներում, vibrante. Parce que Այլ ces valeurs որպես elles ont été portées dans la rue d'abord, par հրամայական des conquérants de tout pays, de tous nos pays. տոկուն Parce que toutes եւ les առողջ, révolutions, որովհետեւ նրանք quel ասում են qu'ait été leur փողոցներում, qualificatif, leur nom d'indépendance ou de transformation démocratique, d'avènement des peuples, ինչ էլ որ ils se լինեն sont նրանց faits dans nos անունները, langues. անկախություն, Des հեղափոխություն, révolutions avant toute chose de liberté et d'exigence. այն ինչ որ կատարվում են մեր Alors c'est à լեզուներում, l'aune de cela qu'il nous faut regarder դրանք aujourd'hui notre ազատության հեղափոխություններ են։ Notre sommet aujourd'hui ne peut pas être un sommet comme les autres. Quand nous Մեր voyons le այսօրվա վեհաժողովը չի կարող Ce n'est լինի pas possible. ինչպես մյուսները։ Et on ne peut pas donner le sentiment Տեսնելով que միջազգային իրադարձությունները, այս ամենը հնարավոր չի։ parce qu'on les a toujours dit. D'abord parce que je le Մենք չենք կարող disais, կրկնել c'est ce que nous devons. քաղաքավարի եւ հաճախ կրկնված բառեր։ La francophonie aura bientôt 50 ans. Շուտով ֆրանկոֆոնիան կնշի 50-րդ տարեդարձը Rendre hommage aux anciens secrétaires généraux de notre organisation. եւ ես կցանկանայի Messieurs Boutros Boutros-Ghali, հարգանքի տուրք մատուցել Բուտրոս et bien sûr Բուտրոսխալին եւ avoir Աբու une Դիոֆին pensée pour le président Senghor et toutes celles et ceux qui ont accompagné cette magnifique aventure. եւ Leur կցանկանայի action, leur vision, leur engagement encore aujourd'hui, եւ կցանկանայի հարգանքի տուրք մատուցել նաեւ նախագահ Սենգորին, ils nous accompagnent. ում մտքերը, ստեղծագործությունները մինչև այսօր մեզ հետ են եւ ուղեկցում են մեզ։ Dès aujourd'hui, et ce, d'ici au sommet de Tunis, notre ambition, notre exigence devra être à l'aune de cette histoire. Այսօրվանից մինչև De Թունիսի réinventer notre վեհաժողովը մեր Ma հրամայականը conviction, պետք է ma լինել conviction profonde, վերա c'est que la francophonie doit reconquérir la jeunesse. վերցանելով ֆրանկոֆոնիան։ Un projet Ֆրանկոֆոնիան d'avenir plein պետք et է entier. Oui, notre վերադառնալ organisation doit երիտասարդության s'adresser d'abord à la սիտ։ jeunesse. Պետք է On nous a առաջինը parfois ուղղված reproché լինի d'être trop երիտասարդությանը։ institutionnel. C'est souvent injuste, mais pas toujours infondé. Մեզ հաճախ մեղադրում էին շատ ինստիտուցիոնալ, չափազանց ինստիտուցիոնալ լինելու համար։ Faire la preuve auprès Ես d'elle. կասեի, որ այս մեղադրանքը ինքնին չափազանցված էր։ La population de l'espace francophone est jeune. Ֆրանկոֆոնիայի
բնակչությունը, ֆրանկոֆոնիայի սահմանների բնակչությունը երիտասարդ է, երբեք չմոռանանք դա։ L'emploi, l'engagement dans la cité, la culture, c'est notre défi principal. Le premier combat de la francophonie Մեր dans les առաջի années à venir, պայքարը պետք է լինի c'est la jeunesse. երիտասարդությանը մատուցել աշխատանք եւ Le կրթություն։ continent africain est en train de se réinventer. Առանձնահատկորեն Աֆրիկայում D'aucuns voudraient գտնվող l'installer երիտասարդությունը։ dans les imaginaires d'hier, dans les querelles d'hier, dans les fractures d'hier. Ոմանք ցանկանում էին այս մրցանակը տեսնել երեկվա պայքարների առճակատումների մեջ, սակայն այսօր Աֆրիկան գլխավորապես երիտասարդ է եւ ֆրանկոֆոնիան այդտեղ մարտեր ունի մահելու։ Pour déployer notre langue, nos langues. Մարդ մղելու, որպեսզի տարածենք մեր լեզուն։ En Afrique, celui que portent courageusement les chefs d'État et de gouvernement qui sont ici assis à nos côtés. Նաև տարածենք մեր արժեքները բոլոր նախագահների եւ կառավարության գլուխների Le միջոցով։ combat contre l'oppression faite aux femmes, le combat contre le recul de l'éducation, en particulier des jeunes filles, կրթության le հետընթացի combat pour nos valeurs et cette ambition. եւ ուղղակի մարտերը C'est la francophonie մեր qui le mène արժեքների համար։ dans tous ces Այս espaces բոլոր et à մարտերը vos կմղի Je ֆրանկոֆոնիան։ veux qu'ensemble nous puissions en faire un symbole d'avenir, de reconquête. La francophonie doit permettre aux jeunes francophones d'être mieux scolarisés, de bénéficier des meilleures bibliothèques, des nouvelles technologies, Կարողանանք տանել de այս faciliter l'accès aux meilleures մարտահրավերները universités et permettre aux jeunes եւ chercheurs անենք de այնպես, publier dans les որպեսզի meilleures revues et bien երիտասարդությունը évidemment կարողանար d'aller ունենալ à l'école ավելի pour les jeunes enfants. առավել կատարելագործված կրթության հնարավորություններ, որպեսզի բոլորը La կարողանային France sera à vos côtés. ուսանել դպրոցներում երիտասարդները եւ հատկապես երիտասարդ աղջիկները։ La politique de développement française en cette direction. Et c'est un combat pour nous tous que nous menons, Ինչպես գիտեք, contre l'obscurantisme et pour ce destin commun. ինչպես գիտեք, ես ջանք չեմ խրանում ֆրանսերեն լեզվի զարգացումը ուղղել Doit se հենց redonner un այս mandat ուղղությամբ։ fort en faveur de notre langue et du plurilinguisme. La langue française et sa diffusion sont au centre de notre organisation. Ֆրանսերեն լեզուն եւ նրա տարածումը մեր կազմակերպության սրտում են Je գտնվում։ parle de nos langues françaises. Երբ ես ասում եմ ֆրանսերեն լեզուն, ի նկատի ունեմ մեր բոլորիս ֆրանսերեն Il est né լեզուները։ à droite ou à gauche, si je puis dire, de la Seine. Il est sans doute dans le bassin du fleuve Congo. Էպիկենտրոնը այս լեզվի ոչ գտնվում է ձախ, ոչ աջ կողմում։ Notre premier, Գուցե եւ այն գտնվում է Կոնգո գետի խորքերում։ notre premier devoir est de changer d'échelle dans Մեր le առաջի soutien պարտականությունը à l'apprentissage de la langue, à la transformation de la langue et à l'ambition que nous devons porter. մեր առաջի La պարտականությունը francophonie պետք comptera է լինի plus de 700 millions de locuteurs au milieu de ce siècle. մեծացնել Et si nous պատասխանատվությունը savons լեզվի տարածման։ ensemble nous y prendre bien davantage, Շուտով 700 միլիոն հոգի et c'est à կխոսեն cette condition ֆրանսերեն։ que la francophonie sera une force dans la mondialisation. Et il faut utiliser tous les outils pour cela. Մենք պետք է կարողանանք ճիշտ Notre կազմակերպել եւ օգտագործել doit բոլոր aussi se գործիքները préoccuper նրա de la տարածման, place du français hors du monde francophone. Elle doit faire campagne à l'UNESCO նաեւ notamment խթանել en faveur ֆրանսերենի de l'enseignement զարգացումը obligatoire ֆրանկոֆոն de deux աշխարհից langues դուրս։ étrangères. Cela profitera au français, Օրինակ ՅՈՒՆԵՍԿՕ-ի qui est la deuxième շրջանակներում langue la plus enseignée après l'anglais dans le monde, et naturellement au plurilinguisme. ֆրանսերեն այսօր հանդիսանում է երկրորդ ամենաշատ C'est bien ուսուցանված un լեզուն agenda անգլիանից de հետո։ conquête ou de reconquête pour la francophonie. Notre langue n'est pas installée toute éternité. Մեր ճանապարհային քարտեզը պետք է լինի նվաճումների De l'enjeu que je ճանապարհային viens քարտեզ։ d'évoquer, de cet enjeu éducatif fondamental, il nous faut aujourd'hui œuvrer pour que nous puissions faire davantage encore pour la promotion du français. D'abord, en faire encore Կրթության այս davantage մարտահրավերը la մեզ langue պետք des է échanges. թույլ տա L'OIF առավել ևս doit ainsi տարածել promouvoir le français ֆրանսերեն avec encore լեզուն։ plus d'efficacité dans les espaces de Ֆրանկոֆոնիայի référence de la vie միջազգային internationale կազմակերպությունը où se forge le statut de langue mondiale. Dans les պետք է institutions շատ de ակտիվ gouvernance լինի այս politique, à գործում, l'ONU, որովհետև au sein այսպիսի des organisations կազմակերպություններ են régionales comme հաստատում l'Union européenne et l'Union միջազգային africaine, լեզվի on doit ստատուսը։ pouvoir échanger, négocier, proposer des initiatives dans notre langue. Պետք է հնարավոր լինի Faire բանակցել, une langue encore plus forte զրուցել du commerce, այս des լեզվով, մեր affaires, լեզվով։ de la diplomatie. Պետք է կարողանանք գործարարական Ensuite, աշխատանքներ իրականացնել այս լեզվով։ c'est que nous sommes une langue. Nous sommes
la langue de la Այնուհետև création. այնուհետև Et là-dessus, այն ինչ մեզ laissez-moi vous հատկանշական dire է, que c'est un combat հետևյալն է. Մենք qui est լեզու sans ենք, doute l'un des մենք plus ստեղծագործ importants des լեզու ենք։ siècles qui s'ouvrent. Nous échangeons dans les sommets internationaux, pour beaucoup d'entre nous, souvent en anglais. L'anglais s'est Մեր imposé երկխոսությունները միջազգային շրջանակներում quelques autres langues, հիմնականում selon les régions, անգլերենով են անցնում, comme une langue d'échange très forte. Mais l'anglais est devenu une Arakan langue de lezon. consommation. Notre langue, le français, l'est tout autant. Et nous devons faire davantage. սակայն Mais c'est une langue de création. սակայն ֆրանսերն էլ կարող է ունենալ նույն L'espace աստիճանը։ géographique de valeur Մենք միշտ պետք է d'imaginaire, հիշենք, որ ֆրանսերենը ստեղծագործելու լեզու է։ le créateur est la chose la plus importante. Ֆրանսերենում հեղինակը, Quand on ստեղծագործը, échange quelque ստեղծագործողը chose, un contenu, une idée, առավելագույն կարևորություն ունի։ on n'échange pas un bien comme les autres. On échange ce que quelqu'un à un moment a créé, a dit. Երբ մենք փոխանակում ենք ֆրանսերենը, մենք d'autorité dans notre langue չենք փոխանակում որևէ renforce cela, բան, այլ փոխանակում ենք հեղինակային միարժեք։ de celui qui a créé. Il n'y a rien de plus Ֆրանսերեն beau, plus լեզվով fort que իշխանությունը de créer, d'imposer սերտորեն un կապված է mot, un poème, հեղինակության une հետ։ idée, une réalité. Իշխանությունը Ce հաստատվում է qui հեղինակային nous իրավունքով։ réunit, c'est que dans nos pays, des Իշխանությունը gens sont հաստատվում է morts pour des mots ou des idées. բանաստեղծություններ, մտքեր գրելով, Alors արտահայտելով։ se battre pour que notre Մեր langue լեզվում soit plus forte մարդիկ aujourd'hui, c'est se battre տվել են իրենց կյանքը l'auteur բարերի համար, տարերի համար, qui մտքերի soit au համար։ cœur de ce combat. Ես Et c'est se կցանկանայի, battre որ donc pour que մեր մարտերի կենտրոնում dans cet լիներ espace հեղինակը։ nouveau qui est Internet, eh bien la francophonie soit présente. Je veux rendre hommage à ce titre Կցանկանայի, որ ֆրանսերենը, au combat ֆրանկոֆոնիան et à la grande priorité de nos amis canadiens et québécois. ակտիվ ներկայություն ունենար այս նոր տիրույթում, որը ինտերնետն է։ Sur Internet. Bravo. Կցանկանայի այս Et nous allons առումով vous suivre, vous accompagner. Je souhaite en particulier Ցանկանայի այս que l'on առումով examine l'ambitieux projet ողջունել canadien de bâtir à կանադական partir de TV5 Monde, la նախաձեռնությունները։ plateforme numérique francophone. Nous devons nous battre pour défendre notre langue sur Internet. Nous devons nous battre pour Մենք défendre պարտավոր ենք partout ջանք չխնայել, պահպանելու համար մեր լեզուն ինտերնետային տիրույթում եւ նոր dans les թվային modes de տիրույթներում communication contemporains qui sont les nôtres. Parce que c'est եւ simplement cela, բոլոր celles et ceux նորարար qui ont ces idées, հաղորդակցման qui միջոցներում luttent pour les défendre, qui parfois sont tombés pour elles. շատերը ոչինչ չեն խնայել այս ամենը իրականացնելու համար։ S'emparer de ce combat essentiel qu'est celui des auteurs et du parcours entre les langues. Ֆրանկոֆոնիան կարող է հանձն առնել այս հրաշք մարտահրավերը, որը որ Un հեղինակային congrès des écrivains de langue française. հեղինակների եւ հեղինակային իրավունքների պաշտպանման հարցն է։ Aussi étonnant que cela puisse paraître, Կցանկանայի առաջարկել, որ ստեղծագործող հեղինակների մի համաժողով հրավիրվեր, devrait réunir les grands այնպես écrivains, ինչպես les grands éditeurs, tous ceux dont le métier իսպանախոս est la հեղինակներն langue, dans հավաքվում։ tout l'espace francophone. Il devrait prendre Կցանկանայի, որ այն acte du տարածված changement de լիներ statut ամբողջ du ֆրանսիախոս français, աշխարհով qui n'est մեկ, plus simplement la langue de la France, du rôle majeur de tous les continents dans la création littéraire, pour remettre որպեսզի նշնչվեինք ֆրանսերենով, որը այլևս Ֆրանսիայի լեզուն չէ։ de la culture y est particulièrement attachée, elle qui a dédié sa vie à l'édition. Մեր մշակույթի նախարարը La représentante du personnel, Laila Slimani, հատկապես աշխատում է a այդ eu ուղղությամբ, cette volonté, cette idée. մարդ, որը որ նվիրել է իր կյանքը հրատարակությանը, Le combat pour les auteurs, pour les idées, est le plus beau qui soit. Investissons-le. Ne հեղինակների faisons pas des langues եւ contemporaines simplement des espaces մտքերի, ստեղծագործող հեղինակների եւ մտքերի de համար consommation, մղվող պայքարը ամենագեղեցիկ պայքարն է։ de réinvention. Et c'est pourquoi aussi je crois que ce combat fondamental pour notre langue, c'est un combat pour le plurilinguisme. Se battre pour la francophonie, ça n'est pas se battre pour rétrécir notre langue. Այսպիսով եւ ես համոզված եմ, որ պայքարը, որ մղում ենք հանուն ֆրանկոֆոնիայի, նա նաեւ պայքար է ուղղված բազմալեզու արտահայտություններին։ Dans et par le français. La Այն francophonie նաև pourrait արտահայտվում է ainsi այն բոլոր s'emparer թարգմանություններով, du débat sur le որոնք որ français գոյություն dans le ունեն monde et soutenir ֆրանսերեն des լեզվում initiatives եւ comme le որոնք որ dictionnaire des թարգմանված են francophones. ֆրանսերենից։ Je veux que nous puissions conduire et porter
Et je souhaite que nous puissions multiplier les initiatives. Et la France a Ես commencé, կցանկանայի, et որպեսզի nous avons մենք mis des financements en place բազմապայքենք pour multiplier les նախաձեռնությունները, dictionnaires entre les différentes langues de l'espace օրինակ francophone et le français. ստեղծելով Il n'y a pas de dictionnaire aujourd'hui établi entre le Wolof et le français. օրինակ ստեղծելով մի շարք նոր բառարաններ, պատկերացրեք, որ այսօր գոյություն ունի Wolof-ի եւ ֆրանսերենի բառարան, Du Pacifique, de l'Afrique. մենք չենք խնայի միջոցներ խրախուսելու այս բոլոր աշխատանքները։ Je serais également heureux que la francophonie accompagne l'initiative que j'ai prise de rénover le château de Villers-Cotterêts. Ես կցանկանայի նաև շատ ուրախ կլինեի, որպեսզի ֆրանկոֆոնիան մասնակցեր Վիլեր-Կոտրեի Ce lieu est un lieu auquel nous ամրոցի devons- վերանորոգման աշխատանքներին։ Սա մի յուրահատուկ վայր է, Je vais vous expliquer pourquoi. հիմա կբացատրեմ ինչի։ D'abord, c'est le lieu où a été signée l'ordonnance par François Ier, où il a été décidé que le français Այս վայրի յուրահատկությունը serait la langue utilisée երկու pour հիմնապատճառ les ունի։ ordonnances, les textes administratifs. Առաջինը Ֆրանցիսկոս առաջի թագավորը այստեղ գրել է մի հռչակագիր, որը որ ֆրանսերենը դարձնում է Ֆրանսիայի պաշտոնական լեզուն։ Dumas est né. Եվ Et il a երկրորդ fait պատճառը rêver dans tous les continents. այս քաղաքում Eh ծնվել bien, է dans ce lieu, François Dumas. ce texte si important a été pris dans ce château de Villers-Cotterêts. Je veux que nous puissions faire un des lieux de la francophonie, un espace Ես շատ կցանկանայի, որ այս պալատը դառնար ֆրանկոֆոնիայի կարևորագույն վայրերից մեկը։ francophones du monde pourront investir notre imaginaire commun, venir se déplacer, étudier, Մի créer. վայր, որտեղ բոլոր ֆրանսախոս հեղինակները կարողանում են խցանել մեր պատկերավոր աշխարհը, ստեղծագործել։ Et donc, au-delà de ce combat pour la langue, c'est le point avec lequel je voulais terminer mon propos. Ես կցանկանայի ամփոփել իմ խոսքը Et en quelque հետևյալով։ sorte, ce lieu ouvert, universel d'excellence, Ֆրանկոֆոնիան այս բաց եւ համընդհանուր տիրույթն է, pour les biens communs universels, որտեղ մենք et կարողանանք la réinvention du multilinguisme. վերամեկնաբանել Pour ces deux raisons que je viens d'évoquer. պայքարները Parce que le ուղղված français est devenu արտադրության une langue monde, et parce que le français est une langue de traduction et d'échange. Le français n'existe pas si on le réduit à un continent. Le français n'existe Ֆրանսերենը pas չի s'il կարող refuse գոյություն la ունենալ, traduction. եթե Ça n'est pas այն une langue qui լինի écrase les autres, c'est une langue qui սահմանափակված se nourrit մի des autres, մայրցամաքով։ qui n'existe Սա մի que լեզու dans է, un որը espace de որ traduction. Et սնվում donc եւ c'est սնում une է langue տարբեր qui ne peut լեզուներին։ vivre, progresser, se développer Այս լեզուն que si on comprend quelle est la langue et que nous sommes donc l'espace commun de cette compréhension commune et respectueuse du monde. այս Sans լեզուն hégémonie, dans le չի respect հանդուրժում mutuel, ոչ մի que si nous խիստ comprenons que nous sommes donc հիերարխիա։ le lieu d'une réinvention Մենք կարող ենք այն contemporaine օգտագործել, այն հարստացնել եւ հարստանալ նրանով միայն այն դեպքում, երբ կհասկանանք, որ մենք ça doit être cela la francophonie. համախմբված Une ենք langue այս tout à la fois արժեքների շուրջ։ universelle de traduction, d'auteur. Ֆրանսերենը մի լեզու է, Et c'est pourquoi որը la francophonie a le devoir թարգմանությունների եւ de համընդհանուր լեզուն է, défendre ces biens ունիվերսալի։ universels communs qui sont au cœur de notre espace. Au premier chef, l'environnement. Մեր Faisons պարտականությունն է ensemble պաշտպանել, pահպանել de ce combat un combat commun. բոլոր Et il համընդհանուր n'y en a que des արժեքները։ pays qui se battent, quelles que soient les résistances, pour l'environnement, contre le réchauffement climatique. Œuvrons ensemble Շրջակա pour un միջավայրի pacte mondial պաշտպանությունը, pour օրինակ, l'environnement. Œuvrons ensemble pour de nouvelles ֆրանկոֆոնիայի avancées մարտահրավերներից մեկը պետք է et ne լինի։ rien céder à un scepticisme contemporain qui s'installe. Մենք չենք կարող Un autre enjeu essentiel est celui des droits de l'homme parmi nos biens communs. En particulier la protection contre les crimes les plus graves. Là aussi, œuvrons ensemble pour bousculer les ժամանակակից règles հարցադրումներին։ de nos organisations parfois devenues obsolètes. Որոշ դեպքերում նաև անհրաժեշտ կլինի փոփոխել Le կանոնակարգերը droit de մի veto շարք au Conseil de կազմակերպությունների։ sécurité de l'ONU doit être encadré. Interdisons Veto son իրավունքը, utilisation օրինակ, մակում, lorsque de tels crimes sont perpétués. Nous ne pouvons plus accepter que certaines puissances Որոշ դեպքերում bloquent պետք է les նաև վերանայվի, condamnations de la communauté internationale. C'est à la որպեսզի francophonie չկարողանան անհաղթահարելի խոչընդոտներ հանդիսանալ համընդհանուր շահերից ելնող l'irresponsabilité, le cynisme. գործունեությունների համար։ La francophonie doit être cet espace qui se bat pour le droit des femmes,
Et je veux ici Ֆրանկոֆոնիան պետք է դառնա այն տիրույթը, որտեղ մարդիկ կմղվեն կանանց իրավունքների համար։ La francophonie doit être féministe. Ֆրանկոֆոնիան պետք է լինի ֆեմինիստ։